Hamran along APSLC asong ahin pen National Constitution Day arani katarandon. Kardong pini nili alkenis karbing long thanje bang phut hari sabinong teron non betang ton penar diponita. Alam lan cho diklo. Faikoni ni fain korat trogar ni West Karbiang long MP Hamran rong supi hai chi bare malong. Rusemson Singh tia komlen along APSLC asong pen milor kai ponsi malam sopor Rusemson Singh tia phanchi ke mo ponsi Indian National Constitution Day arani katalan pon. Bangsa arani katalan pon along Hamran constituency along APSLC asong claim bang pu Vice President Birsing Terang Socheng constituency along claim bang pu President Robert Crow General Secretary Longri Crow Chandra Singh tiga third advisor lakhain koi Wathar Langso constituency lapen former Vice President Babu Terana tumche tongdon Hamran pen Birsan Rahang Loti ke minus kar bianglong Kendel mate milur ke kai kumlin samasing tia kumlin akeng ri nilitum alang pha adom si nilitum masuk program deng ponlo nasi nilitum pini bangke ningarong pik nitum APSLC pena bangke lapuson national law day mate constitutional day nilitum katalon long potke nilitum non ifrang pen ke nilitum la Karbi Anglong Autonomous Council along 6 schedule aron pen mate constitution aron pen a right samukha nilitum council along tame Karbi Anglong asorkar tame labangso constitution aron ateng pen kacari ponje pansi nilitum APSLC pen ke aprang benta pangtang bomlo apen pini ani anta pangtang bomlo apen non ke wang jisi orang atok anu tame pangtang bom bla aso a message apan si nilitum ini masuk program bilo ini kat juson doma nilitum pini aumenta lamjai lo national law day mate constitution of India ketok arni lamso 1949 26 November laso ke mudam ilitum pirche dang tado lasi nilitum APSLC pena bangke labangso Dr. B.R. Ambedkar labangso Constitution of India ketok arni nilitum cekemu si non het nang litum da thek donang lo nilitum kendel mate milur ke kai kumlin samasing tia kumlin akeng ri nilitum alang pha adom si nilitum masuk program deng ponlo nasi nilitum pini bangke ningarong pik nitum APSLC pena bangke lapuson national law day mate constitutional day nilitum katalon long potke nilitum non ifrang pen ke nilitum la Karbi Anglong Autonomous Council along 6 schedule aron pen mate constitution aron pen a right samukha nilitum council along tame Karbi Anglong asorkar tame labangso constitution aron ateng pen kacari ponje pansi nilitum APSLC pen ke aprang benta pangtang bomlo apen pini ani anta pangtang bomlo apen non ke wang jisi orang atok anu tame pangtang Socheng Youth Forum lapen inam rai komasa kia tum chelangsi langhim ping nam rai komasa kia hemalong cherok to mai ke padopon Faikoni ni fain korat trogar ni West Karbiang long langhim pia long inam rai komasa kia tum lapen Socheng Youth Forum atum chelang pet pen cherok to mai ke padopon Bangso mai long Socheng Youth Forum mai pu Agustin diso pen kachari pona mai long Central Range Officer long kam teran pen nanglok rong asar thela pen SGB tum chetong don Central Range Officer pen mai long thengpi thengprang ke kesom kenang sot la pen langroi langjeng pen ke danglok pirthe apan ke mission alir achampe dober nangji pualam rada pan bangso mai long than tekang Hamran pen Birson Rahang Loti ki minus kar biang long than lo la pen mi ulo la si aku dulang lihi pen ke bang atum turis atum adi manta nang claim pipo motherong pen akang borat pen chingwai pen ko nat ma aki medim nang tum lang la pen bor ino ni tum ta nang serap dun po se alang ni tum nang ni tum nang ki chak la si ni li tum ni ngarong pinglo la pen ni li tum ta un an ke la nang ki chak ateng pen ni li tum ta bor ipo bang su dak rong ru benang ana
risu yang atum ison soni akam kachulong ni aphan lapen iletum asap aprang kedami aphan usi nili alang dak mediang no tapulo lasi lahui na kapin khate kapo ningkan sikluan thomi pen ipong le bang so review meeting do pen iletum chethan chimum long son themi ulo usi nili ka ko nang letum mediang no lapen hala organizer tumang no lapen hala officer tumang no tapu kar SYFI himpen alang itu awareness program kapati lagi 26 November 2021 dak nahem pi press I bilang si alang itu patik kono solong nili panda alhisa po amate resource person sun alang itu nahan kono si nang itu kacitan kacimum pona bangke itu wrong group koson si itu na forest mate habit apar long part longri anta itu koson si celang poning malahan si itu dak kacing waipo si meeting pini pubang ke awareness problem makanya tum chun ulo anso se wrong ngambra mate sorkari bor kambra la pendak na se tong ki ding ta ini tum chetan je mompon asi non ke bangi lang bang ke ini tuma adim mate ini tuma along le ini tuma rong bang ke anso se ini tum cerai kompon ang poposi nilihin bentalang itu pan chuning ripon asi wrong ngambra puan tum an posi talang itu nang cerap dunia pan mate dak hawat mate ambil haram malang itu cerai kompon pokok serang itu ta lam tesi pi pono asi non ke bangi lang bang ke ini tum anso se awareness program bang ke BO na lang si nilihin pen matapa asi environmental related issue pude ini tum belek issue ini tum tak border areas penak nasi anso se ini tum border areas ba pacing thur pani se kinang so nasi belek department tum ta ini tum cerok tok pendak na ko humri mate pa develop ponji mate ini tum wrong asor the forest related mate forest dependent po bangke li tum pakom som dia phansi nutin phanda chuning rilo son thak se li tum dak e claim konia akam dola lase nutin korte mate kethi kiding do mata nili hin chuning ri pon bangke je non ke bangi lang bangke nang li tum ta akhira mate helping hand isa nang li tum ta dak border areas na ko humri la penke tipi kapa je kapa kalang mi kelang long kelang mi dem anso se li tum pasi thang ko ni phansi anutin phanda nili hin pen ke chuning ri pon asi bang nang li tum nang rapu posi nili tum lak hem phi rat tapen ken li tum tak forest department pen ta nili hin pen chuning ri pon asi non ke bang ilang bang ken nili tum non lang hem phi pude delo arong tan nili tum awareness program tahap anang li tum SY by hin pen ta tahap puri pon bompo asi anso se li tum kacerai komponi po bang kenang so non apolo asi pader u polong te li tum khang ni te tek mane itu malong le hoitu ba konde ta tek asi anso se habir haram ta li tum non apolo asi anutin ta na cerap dunia pansi ni li hin pen media hoi pen along li tum pan tuning ni karo tenang on nilitum ten kacini ponoteng mate nilitum chini rapet Lakaing ko rapo nilip MSC constituency ke parlo koilamati pin kharing tiarong along ke do ke tholiga monduli along kijun alang ka siksak po lam ratsai klem bang akhai James phangcho afan bachini pen buthot lang kijun awar sai mate ringwell si monduli afan ki pi ke paje rapot monduli arat ninga ching dug alam the ferang ke kamrida mohod nang che thandon ahok pinpur pon me hemrit rong rup ka chuki malong me lang towar ke kenang sodlo lasong bong lang ta kenang sodlo pusi mondulia long dhorama mai pi ke pamon pon ahut jasemet ke christmas ahut ningkan ke mikar je good friday lapen mondulia ni ke the hochita ke jo nalang ka siksak thepik lasinon ke akai james pangcho ning ke me pen ringwell hum nang ke pi pen mondulia ra tum aning karong thektik anlo non pen ke mondulia long ajata mai le deng sita langa bang ke ka siksak pen ke jok pon lo pusi mondulia ke ja mai phu pening je pon Chukihala pen Philip Tisoloti ki minus kar bienglong. Bang soring nang kilo la sepini ni tu la bang soring keci e long pot alang li hang cho ke hai phanda chun ning ching duk lo la pe alang li first time an se akai ki me ponji ki klem bom thek je phan ni tu monduli si pen ta alang li phan ana ma dom pi pon bom lo la pe alang li an se ki duk ki so tu phan ke ra pon bom thek je phan ta ana ma alang li phan hel chun ni pi pu se ni tu pe khada rong monduli ka ti ki so tu me alang li phan ana ma hel chun ni han pi pon lo Ladak Crash the King Amandali Nilinon Presidency Clam Bamla Makan Kujoto Amen Tang Am Alang Lepan Ning Sing Duklo
Pinia berta kalan si kang ton ponig lo. Lain bom tami, Alken News Karbiang lo.